Ngwaneso momamedi wa lenaneo la matla a thapelo ke rata hore mantsibeng a letsatsi la kajeno ko o jwetse hore modimo o motle, modimo o entse tsohle ka lerato la hae, modimo o entse tsohle ka thato ya hae, mme tsohle o di entse hore di fetohe di bupua tsa hae hore di mo shebeletse. Moratuwa wa ka morena modimo ka lentswe la hae ha bua le rona o a re laya, o a re kgalema, a re fetole, a re lokise, hobane lentswe la hae ka bolona fela le ya phela, le feta ka bohale sa boleleditswe ka nqa tse pedi. Ntho e nngwe le nngwe o nahanang e bohale o ka e lekantsha le lentswe la modimo ha iyo. Wena moratuwa wa ka, lentswe la modimo ha le fihla le nna ke le motho fela hankala ke lebala le yang kahlola le mpehe mo modimo a hlokang ke beteng, le ya laya le nkgaleme le mpontshe tsela yo modimo a hloka hore ke tsamaye ka yona. Lebitso la morena Jesu ha le boko e leng hore he ho bohlokwa ebile ke thabo e kgolo ka mehla ha re utlwa lentswe la modimo, ha lentswe la modimo re ntse re ya tleya ho le utlwa, hobane ho thwe nako e ya tla yo lentswe la modimo re sa tlo le utlwa ha bobebe. Ho thwe barwetsana ba bohlale ba tla re ba le utlwile ka nqena ba ye ba le batle ha ba utlwela ka nqena ba batla ho le tsoma, ba batla ho utlwa lentswe la modimo. Hona jwale ho sa le bobebe ba lentswe la modimo le ya bolelwa marangrang, lentswe la modimo le ya bolelwa di-radio, lentswe la morena modimo le ya bolelwa diyalemoyeng. So re dula re bua, re kgalengwa, re laua ka lentswe la morena modimo, mme lentswe la morena modimo ha le re laya le ya re lokisa, lentswe la modimo ha le re laya le ya re matlafatsa, lentswe la modimo ha le re laya le re bontsha tsela e nepahetseng. Haleluya. Lentswe la morena modimo le re ngwana wa ka o se ke be wa hana taelo, ditaelo tseo ke o fang tsona o di tlame hloohong ya hao e be moqhaka, di tla fetoha moqhaka wa bophelo ho wena. E le hore ha modimo a bua le rona moratuwa wa ka o re lokisa ka hare, a re matlafatse, a re etse batho ba lokelehang. Lebitso la hae ha le boko haholo. Moratuwa wa ka, dilemo tse ngata tse fetileng ho ile wa hlaha monna e mongana bitswa Josefa. Monna eno ha hlahile ba bana ba bo ba rata ho mo lwantsha hobane ana le dipono tse mbontshang kapa tse hlahisang hore na ke motho ya tla ba le boemong bofeng nako e tlang holeng ha hae. Mme ho mo lwantsheng hona ho etsahetse hore a qetela fihle naheng e nngwe e seng naha ya habo. Mme ha le naheng eno ya habo ho ntso le jwala bese a qetela a kgetswe ka hare ho tronko. Mme taba ena ho thula wa fihla tlala e kgolo, mme tlala e kgolo ile ya rarollwa ke Josefa. Mme Josefa o e rarolleng ha hae yaba ho fihla bana ba bo ba butuwa hae ba ba tlo batla dijo moo, mme eba ke mo a balapa la bo kaofela le tla ya sebakeng seo se neng se bitswa Egepeta. Ha nako e ntse ya ka ba hore Josefa a tlohe a hlokahale, yaba ho thwe ho hlaha morena, ho hlaha setjhaba se neng se sa tsebe letho ka Josefa, setjhaba se itebaditseng. Yaba se sotla bana ba Israele, bana ba bo Josefa ba sotleha moo. Ho thwe ka letsatsi le Modimo a tshwara mohlanka wa hae e mong ya bitswang Moshe a re ke utlwile go dumahela ha setjhaba sa ka, ke utlwile go lla ha setjhaba sa ka Egepeta, mme ke batla go se lokolla ke se ntshe bothateng bo se leng ho sona. Mme ya ba setjhaba sena se a tswa, mme ha ke batla ho ntsha setjhaba sena sa ka se tlo ntshebeletsa. Mme mantsweng a letsatsi la kajeno moratuwa wa ka, ke rata go tlo bua ka molaetsa o reng sebeletsa modimo, sebeletsa modimo. Moratuwa wa ka, hona le tsela tse ngata tseo re ka sebeletsa morena modimo ka tsona, mo morena modimo a re fileng dimpho ka ho fapana. Morena Jesu o etsa papiso ore hona le monna e mong wa moruya ba o bitsa bahlanka ba hae kaofela, mme ha ba fihla ba o fa e mong talenta, a fa e mong tse 5, a fa e mong tse 2, e mong a mo fa e le nngwe ho ya ka bokgoni ba bona. Mme kaofela ha bona ba le jwalo, e mong eno a tse 5 a ya fihla tse tela, mme a thola phaello a tse 5 ka hodimo. Ya na le tse 2 le yena tse tela tla entse phaello a tse 2, empa eno a nkileng e le nngwe
ya ba wa itsetela ha e trade ka yona ha e sebedise e le go mona ke motho ya rang a fuwe monyetla wa hore a ke a hole a ke a bontshe matla hae a ka bontsha boshebeletsi bo ka sebeletsang ka bona ebe hona lo ga etse jwalo ebe o tla di complain ka hare o a complain a qetelle a patile talent ya hae ho ke itse ha monna eno a fihla a ba bitsa re tlo bana ba se tlo bona na le sebedise jwalo ha tla wa bohlano re enwa ke entse tse hlano ka hodimo ha tla wa tse pedi re ke nkeditse ka tse pedi ka hodimo ha o tla le ngwa re nna ke o bone o mokotula mo sa jalang mme ke tsetetse nyo ha o kena ntse le nngwe he batho monga bona a kwata haholo ho motho o ke mo fa monyetla wa hore ho be le ntho ya a ka sebetsang ka yona yo a ka yetsang ya ba o theri yena tse hlano le mofe a o busa kae kae le yena tse pedi mme yana ile nngwe ha ile nke le fe wa tsena tse hlano a ko bona monyetla o motho yena na o file ho ja o ile a sebedisa talenta yo a ifuweng ebe o ile a sebeletsa ka yona bebele re ho ja o sebeleditse ka yona le yena mohlomo ka bona ntho a ifuweng jwale ba o tlo tsekisha le seo ana le sona hobane ha se sebedise so moratuwa wa ka ke rata hore ke re wena letsatsi la ka jeno ke bue ka molaetso hore sebeletsa modimo ka dintho tsohle tsa hao sebeletsa modimo ka tsela yo o leng ka yona mme moratuwa wa ka he ke rata hore re lentswe la morena modimo re tlo bala bukeng ya epistole ya maapostola Paulos ho ba Roma ha o la 12 temana ya boraro ho isa borobameno e le mmedi Romans chapter 12 verse 3 to 8 morena Jesu a wetsa hantle ke temana yo re tlo e bala he hona jwale he wena moratuwa wa ka e motle ya ratwa ke morena Jesu Kriste ha re e bale ani kama ha o ke o neilweng ke bolella motho e mong le e mong hara lona hore a ske a itekanya boholo bo tlodisa mo a tshwanetseng ho itekanya ho lekanya teng ampe a ikgopole ka se mo lekaneng e mong le e mong ka tekanyo ya tumelo ya modimo o mo abetseng yona hobane jwalo ka ha re na le ditho tse ngata mmeleng o le mong mme ditho tsohle di sena tshebetso e le nngwe ka mokgwa o jwalo gona re leng bangata re mmele o le mong ho Kriste mme bohle re ditho ba bang tsa ba bang jwale ha e le mo re na le dineo tse sa tshwaneng ka mo re fuwe mohau ka teng ha e ka ba re na le bo profeta a re profeteng ka tekanyo ya tumelo ya abetseng tshebeletso a tie tshebeletsong ya rutang a tie ho ruteng ya kgothatsang a tie ho kgothatseng yo ya etsang dithuso a thuse ka pelo e tshweu ya laolang a laole ka matla ya etsang tsa mahau a di etse ka thabo ntate ke lentswe la hao le buang le rona le leng bophelo re le badile ka jeno Jehova wa rona hore le ipuelelle ntate re kopa o tswele pelo le tolo ka dipelong tsa rona ka lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste re leboha ka mohau re fileng ona wa ho bua ka lona ka lebitso la morena Jesu Kriste amen and amen moratuwa wa ka letsatsi la ka jeno ke rata re bue ka sebeletsa modimo sehloho sa rona ke hore re sebeletse modimo re santsane re phela lefatsheng lena re sebeletse modimo mme mona moapostola o re fa papiso o re mmele wa rona mmele wa ka le wa hao o na le ditho tse ngata tse tsa mesebetsi e sa tshwaneng empane di sebeletsana ha mmoho o re letsoho le kgona hore le tshware haeba ke dijo di ise ka hanong meno a di thuwe mme kokotho le yona e kwenye di fete di kelele di fihle ka mpe ye nngwe le ye nngwe e etsa mosebetsi o e lokelang hore e o etse mme ha o sena kganyetso ya letho jwale o fihla a lekanya le ho papisa mmele ya rona le kereke ya morena Jesu o re rona le ha re le bangata jwalo re ditho ba bang ho ba bang jwalo ka ha ona le mahlo mmeleng wa motho mahlo a kgona hore a bone mme maoto a tsamaye mme mahlo a ka bona empana ke se kgone ho atamela ntho eo e kgahlileng mahlo ao mme lona maoto a keke nga kgona ho bona mme a keke a tsamaya ha fela mmele o le lefifi o sa bone o tlo tsapaya tsela ho tsamaya e tlotla e ba thata jwale he moratuwa wa ka mona o thwe le gona re le ditho ho ba bang
letsogo la ka la tla go nanabela la tla go tshwara empana le ke se tlo kgona gore le iphe matla dijo di tlameha di ye ka mpempele teng matla tseba go ya matsong a anele mmele kaofela mme mmele kaofela o phele o tla bona fela la go ka wa thula ntho ka phoso ga o ka wa thula e ka ba ke monwaneng fela mmele kaofela o tla bona gore wa jumpa kaofela le matso a santsa ya thoba mane molomo sontse o burulela moya o le ka o fodisa e leng gore e re mo se processing se a meile ditho tsena tse di ya phalla di o fitla di thusa se tshoseno di re mogosi kona o so hlaile ha re phalleleng re tlo thusa setho senana ke ka lebaka leo he moratiwa wa ka le rona re leng ditho he leng kereke ya Morena Modimo re lokela gore re sebeletse Modimo ka mo Modimo a re fileng tumelo ka teng ho ska ba la ipatlang a re nna ke betere hobane ke kgona go bua a re nna ke betere hobane ke a cleana ka kereke nna ke betere hobane ke na le matlotlo a mangata mme ke a thusetsa kereke no e mong le e mong a thusetse e mong le e mong a sebetse ka mo ho hlokahalang ka teng haleluya e mong le e mong a ka sebeletse ka mo a fuweng ka teng ke Modimo Bebele e re e mong le e mong re ditho ba bang ho ba bang mme re sebeletsane hantle re thusane hantle ha le utola motho le robeya kapa le nonyetseya matso a nka dithupa a sheke loto mme mosebetsi no tswele pele e le gore setho se seng le se seng sa mmele se bohlokwa ka kerekeng re bohlokwa kaofela re le mmele wa Morena Jesu re bohlokwa kaofela hona le a lokela gore a nahane jwalo ka ha kelello e nahana e nahanela mmele gore jwalo o tloje etsa tjena o etse tjena ebe o fuwa taelo e jwalo matso a fitla etsa mosebetsi o lokela gore a o etse jwale le gona ka kereke ka khele mmele wa Morena Jesu hona le ba fuwe mokgwa wa hore ba laole hona le ba fuwe mokgwa gore ba be le pono hona le mo ba fuwe mokgwa gore ba sebeletse ka tsela ya pono ya bona fela gore ba bona gore mosebetsi wa Morena Modimo o ntse o etsahang gore ba bona gore mmele kaofela o ntse o hlokomelehile jwale hara mmele mo hona le mmele o mongwe o kgona jwalo ka matsogo gore o ye o sebetse o laitjhe jwale ebe mmele e meng e tla tla e o jeka hona mo le ka ra kereke hona le batho ba go lokelang gore re se ba atleng re sebetse mme a re khutla go pole ba sa tleng ho sebetsa haleluya hona le ba kgona gore ba etelle pele kelello ya motho e etella pele kelello ya motho ya nahana kelello ya motho e tsa meralo me meralo ena la ka ba e rala fela ha ba matsoa le sikwa ho kenya meralo ena sebetso ho ba le bothata le gona re le mmele wa Morena Jesu re lokela gore go utlwelane jwalo ba beuwe pele mosebetsing wa ho rala ge ba tloele ba etsa mosebetsi o motle wa ho rala ba tswele pele ba rale ba etsa mosebetsi o motle wa ho bina jalo ka molomo kgona go ntshe lentswe o bua ge ntate nneletse ntho itseng kapa ke lapile mpendijo e le gore mpa etse ba o tshela dijo moratuwa wa ka le batho ka kerekeng go na le ba tla tleya ka ho bina gore kereke nne be hantle sebeletse hantle go na le ba tla tleya ka ho bua le ka hona ho ruta hobane ba newe e jwalo ha se hore kaofela re bineng ha se hore kaofela re bueng ya mongwe fuwe monyetla wa hore fela a bona gore mo kereke a ikenelang teng ho sekono ho hlwekile ya mongwe fuwe monyetla ka hore o na le tsebo ya ho lokisa a lokisa dintho tse hlokahalang ha o hlokahala ho lokisa ditrum ka kerekeng ha o hlokahala ho lokisa di-keyboard ebe ho na le motho ya jwalo ka kerekeng re sebeletsa Modimo ka ditshebeletso tseo Modimo a re fileng tsona ya mong le ya mongwe fuwe talenta ka mo Modimo a hloka mo fakateng o mo file o bana bona hore na matla ha ke a fe o mo file o ga bona mang o tla tshwara kae ha re ka ga sebetsa jwalo ka mmele o sebetsana ha mmoho jwalo le gona re le mmele wa Morena Jesu ha re sebetsana ha mmoho ha re sebetsa mmoho jwalo dintwa tsohle di kekeng tsa bateng ha ona ntho e tla neingwa ka hare ho rona e sa lokelang ho tla dula o bua dintho tse ntle hobane e mong le e mong o tla ba dutse mo a lokelang hona teng e mong le e mong o tla ba dutse a etsa ntho e a lokelang ho etsa a sebeletsa kaofela Bibele e bua mantsana e re e bang wa profita ha tswele pele a profite ha mo ka tekanyetso mo a fuweng teng
modimo e le gore ntsha matla a hao kaofela ho sebeletsa modimo ka neo yo a o fileng yona. Moratuwa wa ka ya rutang a tie thutong, a tie ho ruteng ba bang, a tie ho tataiseng ba bang, ya nahanang, ya fanang ka pono, a tswele pele ho fana ka pono. Mme mmele wa Morena Jesu o tseba ho hola, o tseba ho tswela pele ho atleha, o tseba pele ho tswela pele ho matlafala, mme o matlafatsa na jwang hobane Morena Modimo o tla ba file ya lokelehang. Mme ha o ka moo ye molemo ka re nna ke tla etsa hona, ke tla bina, ke bue, ke fiele, ke letse keyboard, ke etse nthwena le yane, ke bale lentswe, ke rapele. Hona le dintho tse tla re hlola tseo re kekeng ga kgona hore re ikarole, empa ha re kopana re etsa mmele o moholo wa Morena Jesu, mme re sebeletsa ka ona. Ha re ntse re sebeletsana jwalo, Morena Modimo hore ka mohlanka wa hae mona ha re tswele pele ho sebeletsa Modimo, re tswele pele ho ya thusang ba fusanehileng, a tie ho thuseletsa bohle, a thuse ka pelo e tshweu, a thuse ka thabo yohle, a thuse ka tokoloho yohle. Moratuwa wa ka ha o neuwe neo e mong le mong na le neo ya hae, ha re sebedise ka kerekeng. Ha o hlokahale hore e mong a pata re nna nkeke ka ba tswepelela ka ba bontsha hore ka moo nka ka kgonang ho bina ka teng, ka moo nka ka tlang wa shara hantle ka teng, ka moo nka ka kgonang hore ke bale ka monate ka teng, ka moo nka ka kgonang hore ke bolelle batho ka Morena Jesu, ebe mmele wa Morena Jesu o ntse o hola. Ke bolelle fankgedi ne ke re na le se le utlwile hore Jesu wa tla ya tshwarelang dibe, Jesu wa tla ya fetola bophelo ba ngwana wa motho. Ke a rapela ka lebitso la Morena Jesu hore Modimo ka letsatsing lena a ka thusa mmele hore mmele letsoho le elelwe letsoho mosebetsi wa lona, hloho elelwe mosebetsi wa yona, ho hong le ho hong ho ko ho etse mosebetsi wa ona ka ntlo ya Morena Modimo e mong le mong a etse ka moo Modimo a mo hlokang hore a etse ka teng. Haleluya, haleluya. Moratuwa wa ka Bebele e bua mantswe ana, moapostola Paulos o re ka mohau o ke o fuweng, ka mohauhelo eo Morena Modimo a nyetseditseng ona, ka tlolo eo Modimo a mphileng yona, ka tao eo Morena Modimo a mphileng yona. Ke bua le e mong le mong wa lona ke re le ha o bane jwalo ka ha mmele wa rona o na le ditho tse ngata, jwalo ka mmele wa rona o na le ditho tse ngata. La moratuwa wa ka ore e mong le e mong a ke a sebeletse ka moo ditshebeletso di ding jwalo. Mmele ha re letsoho ha se lona le hlafunyana, molomo ha o kgone ho nanabela, leoto ke lona le kgona ho isape. So dintho tsena kaofela di sebetsana ha mmoho molemong wa a isa kereke ya Morena Jesu. So le rona ka ditsebo tsa rona e mong le mong hlahisa tsebo ya hae ka kerekeng. O na le tsebo ho bokeletsa bana, a ba rute lentswe la Modimo bonyenyaneng ba bona, a bapale le bona bana ba thabela ba boteng ba Modimo. Ke neo ya o lokelang ho sebeletsa ka yona. O fuwe neo ya ho bina, o fuwe neo ya ho khumamela, o fuwe neo ya ho phahamisa Modimo ka kerekeng, o tswele pele o phahamise Modimo. O fuwe neo ya ho tswele pele o bona hore o amohela baeti hantle ha ba fihla, o wa shara batho hantle. Tswela pele o etsa jwalo, o wa shara Morena ntate moruti ka kerekeng, o tswela pele o etsa jwalo, ke mosebetsi o motle. Mme e mong le e mong re ke re bona bohlokwa le value ya mosebetsi o o etsang. Ha o hlokahale hore ya binang a bona ka ya eleng a shara fela ha etse letho, ha o hlokahale a shara a bona ka ya binang ha ona ntho a etsang, ha o hlokahale hore ya dutseng a mametse a tletse a tle a mametse a nahana hore na o betere hobane o mametse. So moratuwa wa ka o hlokahale hore ya letsang a ipona bo betere a re nna ka ke a letsa ba ka nhloka. Moratuwa wa ka Bebele e re e mong le mong o fuwe talenta yo a lokelang ho e apply. Mme moratuwa wa ka e re ha re sa di sebedise re e tsetela re ipata ka yona, Morena Modimo tla fihla e ntsha e fe batho ba tla e sebedisa. Na e tla ba bohloko bo kakang, o no tseba go kgona ho bapala keyboard hantle, o no tseba go bapala di-drum hantle, e be Morena Modimo tla o tlosa talenteng eo, o ba Morena Modimo tla o amoha yona hobane o e patile. Moratuwa wa ka ha re sebeletse mmele wa Morena Jesu hantle,
wa tseba hore moya wa ho thusa ba bang ke tsela eo Modimo a o fileng ka yona. Ba bang ha batla wena ba lla wa ba kokobetsa o ba thuse, ba bang ha batla ba sa shebelane ditaba ha mmoho hobane wena o etseditse o ba thusa o hla o ba kopanya hobane morena Modimo mosebetsi o fileng ona ko o beha batho hantle ba kopane ba buisane ka lentswe la morena Modimo, mme mmele wa morena Modimo o dule o dumellana. Ha wa fuwa moya wa o wena ile ya qalang mmele wa morena Jesu, ha wa fuwa go be wena ya buanang mmele wa morena Jesu ka setho se seng. Mme ntho go lokela go etsa ke go kwaelana, ke go apesana, ke go sireletsana, ke go buana hantle, ke go bena pele ka tlhomphano. Lentswe la morena Modimo le re moratuwa wa ka e motlaratwang ke morena Jesu, ha re tiiselletse ho etsa hantle, ha re tiiselletse ho etsa hantle hobane ka nako ya teng re tla kotula. Moratuwa wa ka ha o le setho se nepaetseng o ka nna wa nahana hore ya binang o betere mohlomong go kopa ka lebitso la morena Jesu hona mono mo teng, hona mono mo sebeletsang teng o ntso o sebeletsa hantle. Haeba o sebeletsa ka hore wena o tlise matlotlo e le go ntho e hlokahalang e rekwe o ntso o tshwere hantle, tswela pele o etsa jwalo morena Jesu a o hlononofatse. Haleluya, haleluya. Morena Jesu a o apese mohau wa hae, morena Jesu a o apese kganya ya hae. Moratuwa wa ka e motleratohang ke morena Jesu Kriste haholo. A ko sebeletsa Modimo, sebeletsa Modimo hobane ho tseba mang ka nako e nngwe Modimo o tla o phahamisa mono le teng, ka nako e nngwe ha o promote tjena ko hobane hona le talenta yo o e patileng mo ke qotsitseng teng. E re ya neng a increase ditalenta a hlaisitse haholo batho a nkele ya ne a sa etsang letho mme a fuwa sebaka, a fuwa territory hore busa sebaka sena hobane ona a fana ka talenta ya hae. Jwale moratuwa wa ka rona ka rapata ditalenta tsa rona re le mmele wa morena Jesu e tlo etsa hore ebe re emang ka ile nngwe ha re pele. Bona monna enwa o atlele ona fuwe fela ile le mohlanka fela e pano teteletsa a fuwa sebaka wena o tlotla o busa le nna hobane motho ye reng ha fuwe ntho a e sebedise ka botshepehi bohle, ha a fetohe, ha a fetohe le seo Modimo a mo fileng sona. Moratuwa wa ka ke o kopa ka lebitso la morena Jesu se ke ba wa fetoha, se ka ba wa fetoha. Dumela Modimo o mo tshepe ka pele ya hao yohle kaofela. Moapostola Paulus o re ya kgothatsa a tswele pele mme a tiantse a kgothatsa batho. Haeba batho ba lemetse ba lahletswe ke beng ka bona dintho tsa bona di sa sebetse hantle, o fuwa esitswe matla hore wena o fihla o nke ba thuse o ba beha mmoho. Mme le ntate ke bana ha ba shebele ditaba ha mmoho, ha ba taballa ho wena ha o re he ke kgathetse kgale ke ba thusa o ntso tswela pele hobane ke neo yo Modimo a o fileng yona, seo Modimo a o fileng sona. Sebeletsa mmele wa morena Jesu jwalo ka le tsole kgona ho sebeletsa mmele wohle, jwalo ka hloho e kgona ho nahanela mmele wohle, jwalo ka hampa e kgona hore bukeletse dijo mme matla a fihla sile mme dijo tsohle di be le matla, jwalo ka hape le kgona ho ya tla go ipompe madi a nna potolowe matshwafo a kgona hore ana alaole moya o tswe o kene. So taba ena e reng waola moratuwa wa ka seo re se fuwe e mong le mong ntho ya hae a e fuweng e bohlokwa. Madi a nna kgona ga tsamaya a ise dintho tse lokelang mmeleng mona ka ho fapana a potolowe. Dinkwa di kgona go di hule moya be re usefe o le go kene mmele o kene moya o nepaitseng. So moratuwa wa ka le ka hara kereke ho jwalo re fuwe re ditho tsena ke rata go kohlo shebe wena mmele wa hao o shebe ditho tsa hao kaofela ebe yo nana go ha e bohlokwa ke efe mme o tla bona go dintho tsohle kaofela ye nngwe le nngwe e bohlokwa mosebetsing yo o etsang. So ke ka lebaka lena ke reng ka go kereke re tla be re na le di ashara ha o ntso le ashara o tshwere hantle, sebeletsa hantle, sebeletsa ka thabo yohle o sa tsotele hore na ka nna ka thola mantswe a nyahamiso a kae. Ha o le ya binang tswela pele o binela morena Jesu o sa tsotele hore na ba o nyahamisa ha kae. Haeba o ya sielang ya etsang go bona hore ka tempeleng ya morena ho hlwekile mo go kopanang teng ho hlwekile, tswela pele o etsa jwalo ntse o etsa hantle. Haeba o fuwe monyetla wa hore wena o fuwe o atlehe o sireletsa o fuwe o na le matla le ditsebo tsa security,
tšwela pele o di apply ha dintho o fuwe monyetla wa sebetsebi ba ho aha ha o tlhokala mo auwang ge le nna ke teng ke tlotla ke ntsha ditsebo tsa ka mona moratuwa wa ka ha o fuwe moya wa ho ruta se ke be wa nyahama ho ruta he kgale ke ruta ha ba utlwa tswela pele hobane ke neo yo modimo a o fileng yona ha o fuwe moya wa hore ha batho ba phahame wena o ba kokobetse ba dule ba le nka ile nngwe ba dule ba thabile go batho ba teta o kopana le wena ba ba utlwa ba sabatane ebe ba utlwa ba ratana o ile ba utlwa ba hakana o ile ba tsheya gobane ile neo yo modimo a o fileng yona ya fuwe go kgothatsa a tsele pele o ga kgothatse ya fuwe matla a evangelism ho fana ka evangeli ho bolela evangeli ditrateng a tsele pele a etse jwang ha fuwe matla ke neo ya morena modimo hore marangang hohle a bue ka tshebeletso ya kenang ho yona a bue ka mo modimo a ka etsang batho hantle ka teng ha o fuwe taba tsela pele ho etsa jwalo ha o letsa ka kerekeng tsela pele o letsa o etse ka thabo yohle morena Jesu a wetsa taba neo ena o ifuwe ke modimo ka letsatsi le le modimo o tla re etsa hantle o tla re hlolela hopola hle moratuwa wa ka re ditho ba bang o ba bang sebeletsa modimo ka seo modimo a o fileng sona sebeletsa modimo ka talenta ya hao sebeletsa modimo ka seo modimo a o fileng sona mme o ithute o se etsa le o se kenya tshebetsong hobane o sa etseng jwalo morena modimo tla fihla a nkele hona ho nang le hona ebe dintho tsa hao ha di sebetse hantle ho hang ka lebitso la morena Jesu moratuwa wa ka sebeletsa modimo ka seo o nang le sona ha ona ntho ka reng ha ona yona ha eba o lokela hore o nehele wa tseba ona le bokgoni ha o hlokala tšhelete ya hore ho rekwe dintho ka kerekeng wa tseba hona le bokgoni ba ho ntsha taba eo e tsa jwalo ke modimo o beile mono e tswelentse la modimo le re go a go hlonolofatsa go fetwe tlhonolofatsa ho batho ba bang mme batho ba bona ha motho o na tsa le teng modimo ntsa le teng ha re gopola story sa motho a bitsang Tabitha o Dorcas ho tona le etsa batho hantle le mohla sa shule batho bana ba la ba motho ena go teng ba hae o re etseditse dintho tse tjena mme taba eo ya etsa hore a tsowe moratuwa wa ka sebeletsa modimo ka seo o nang le sona mme o mo sebeletse ka matla ohle o mo sebeletse ka thabo yohle mme dintho tsohle tseo di etsang di tla o atla dintho tsohle tseo di etsang o tla atleha ho tsona o tla atleha ho di phethahatse o tla atleha hore ya moratuwa wa ka mme morena modimo a o thuse o atlehe ho di etsa ka lebitso la morena Jesu Kriste ya lokile moratuwa wa ka tshepa modimo moratuwa wa ka dumela modimo moratuwa wa ka tshepa modimo dinthong tsohle tshepa modimo moratuwa wa ka hore o apese ka matla a hae tshepa modimo moratuwa wa ka hore a o apese ka lerato la hae tshepa modimo moratuwa wa ka hore a o ekeletse matla a o fe kganya a o fe thabo mme o tla o etsa hantle moratuwa wa ka ha ke qetela ke re nako e fetileng le ga bua ka hore ho madimabe motho ya entseng nama matla a hae ho le hlogonolo motho ya beileng tshepo ya hae ho Jehova tshepa modimo dumela modimo sebeletsa ka dineo tsohle tseo modimo a o fileng tsona ka thabo le ka kgotso mme ha bana temane na qetelong ere ya kgothatsang a tie kgothatsong ya etsang dithuso a thuse ka pelo e tshweu ya laolang a laole ka matla ya etsang somehow a di etse ka thabo e le gore ntho nngwe le nngwe re etsa ka pelo e thabileng re etsa re kgotsofetse mme re tseba hore dintho tsohle tseo re di etsang modimo o tla re apesa ka matla ka tsona mme re tla tleiswa ke ena sebeletsa modimo ka matla ohle a hao sebeletsa modimo ka dintho tsohle tseo leng ho tsona talenta yo modimo a fileng yona sebeletsa kereke ya morena Jesu sebeletsa morena modimo mme o tla fumana thuso sebeletsa morena modimo o tla atleiswa ke dintho tsohle tseo di etsang ha o dutse mo tshepile o tla wapesa ka mohau wa hae le ka lona lerato la hae moratuwa wa ka hopola hle sebeletsa modimo moratuwa wa ka le mantsweng a letsatsi la kajeno hore ke rata ho sebeletsa modimo ke rata empa ke a utlwa hore kgokahano ya ka ha e ntle le modimo ke hloka hore ke loke ebe nka kgokahana jwang le yena ebe nka atleiswa ke eng le yena moratuwa wa ka o bakela dibetsa hao o amela morena Jesu e le morena le mo buluki le mo philisi wa bophelo ba hao mme dibetsa hao di a tshwarelwa ha ba hore ntate thulo letsatsi la kajeno ke rata ho amela morena Jesu ena yo buang ka yena mme ha ba kwena motho ya jwalo ke kopa re gapele ha mmoho mantsweng a letsatsi la kajeno morena Jesu a wetse hantle mme ke kopa ntsha le morao ka mantsana ire morena Jesu Kriste kena ka pelong yaka ke a o amogela kajeno o etsa morena le mo buluki le mo philisi wa bophelo ba ka
ke kopa o ntshwarele dibe tsaka mme ka jeno ke a di bakela tsohle kaofela tse ke di entseng ke kopa o ntshwarele tsona ke kopa o ngola lebitso la ka bukeng ya bophelo o le hlakole bukeng ya lefu ka lebitso la morena Jesu Kriste ya lokileng ka jeno ke bolela ka molomo wa ka Jesu Kriste ke morena ka jeno ke budumela pelong ya ka hore morena modimo mo tsositse bafung ka lebitso la morena Jesu Kriste ka jeno ke a bolela ka molomo wa ka ke sebupua se setjha ke ametse morena Jesu Kriste mme di betsa ka di tshwaretswe ka lebitso la morena Jesu Kriste amen and amen morena Jesu Kriste ya lokileng ke rona bana ba hao ka jeno re inela wena re kopa thuso ya hao re kopa o hlwekiswa ke wena re kopa o matlafatswa ke wena re kopa o newa dipono tse ntjha ke wena re kopa o re thuse ntate hore dintho tsohle tseo re fileng tsona dineo tsohle tseo re fileng tsona re tie o sebeletsana ka tsona ka lebitso la morena Jesu re thuse ntate re tlale ka matla a hao re thuse ntate re tlale ka tshireletso ya hao ka lebitso le matla la morena Jesu Kriste ka lebitso le matla la morena Jesu Kriste ntate re etse hantle re hlolele ka lebitso la morena Jesu Kriste amen and amen moratuwa wa ka morena Jesu Kriste o motle o ya tshepahala o re apesitse mohau wa hae mme ka nnete hle tswela pele o tiselletse ho sebeletsa morena modimo mme morena modimo tla o kwaela ka mohau wa hae le ka matla a hae morena Jesu Kriste o re ha motho a ntshebeletsa nna le ntate re tla ho yena mme re be re ya mo sebeletsa moratuwa wa ka modimo o tla tla ho wena le ba lelapa la hao a o fetole o re bona ke eme monyako ke ya kokota tswela pele o sebeletsa morena modimo mme morena modimo tla o ekeletsa ka dintho tsohle tseo o di hlokang tseba hle hore modimo o le hlakoreng la rona ka mehla o tla re apesa mohau wa hae a re apese kganya ya hae tiselletsa ho yena o tie ka matla hae letsatsi la ka jeno moratuwa wa ka o entse tato ka jeno hore ntate thulo jwale le nna ke amohela morena Jesu ke baketse dibe tsaka ke kopa o kene mo Facebook ona jwale o se chetela thulo mme o nketsetse molaetsa ona mo re ntate thulo ka jeno ke ametse morena Jesu Kriste le morena le mo buluki le mo pidisi wa bophelo baka mme se lokela ho etsahala ka mora moo ke sefeng morena Jesu a o etsa hantle haholo mme qalela o bale lentswe la morena modimo pela hao mo o batle kereke e buang ka lentswe la morena Jesu le le jwalo le sa tswakwa e sa o tshepiseng letho le tshwareyang ha e se morena Jesu fela ya fetolang bophelo ha e se morena Jesu fela ya matlafatsang ba fokolang ha e se morena Jesu fela ya lokisang botho ba e mong le mong wa rona ya matlafatsang e mong le mong ya phahamisang ha e se morena Jesu fela ya fetotseng bophelo ba rona ya re entseng ba lokelehang boteng ba hae moratuwa wa ka e motlaratwang ke morena Jesu Kriste ha o tshwere lentswe lena o dumetse morena modimo itshepele fela o batle kereke e Bible base e dumetseng lentswe la modimo le le jwalo e sa o tshepiseng letho le tshwareyang moratuwa wa ka e motlaratwang ke morena Jesu Kriste ke o kopa ka lebitso la morena Jesu re batle mmuso wa hae le ho mmuso wa hae le holoka ha ona mme tsohle di tla re latela ha re batle morena modimo hore a re etse hantle a re thuse a re matlafatse mme re tla tla ya dinthong tsohle tseo re di etsang ha re dumele modimo re mmehe ka pele moratuwa wa ka he o ka bele wa tla sebeletsa le rona mona matamong a Thetsane sebeletsong ya the Full Gospel Church of God the Great Tabernacle sebeletso ya teletsweng pele ke ntate wa ka ntate moruti Dr. Jakane ke a o mema he moratuwa wa ka o ka tla ba le rona o ka tla o sebeletsa le rona sebeletso tsa rona di eme tjena la boraro le leng ka hore a botshelela mantsibua ho ya horeng ya bosupa ena le sebeletso ya thapelo o ka tla batla sebeletsa le rona sonta se seng le se seng 8:30 ho ya 9 o'clock re ba le sebeletso ya thapelo o ka tla ho yona 9 o'clock o ka tla he ho ya 12 o'clock wa tla sebeletsa le rona morena Jesu a o etsa hantle haholo o ka boela wa batla sebeletso ya the Full Gospel Church of God pela hao mo e sebetsanang ha mmoho he tlasa boetapele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Jakane morena Jesu a o etsa hantle haholo tia tumelong bibele bua mantsana re bana beso qetellong tia matleng a modimo tia dinthong tsohle tse tswang ke modimo mamella matshwenyeho mme re tla hlola ha modimo a na le lona baratuwa baka ha re sebeletseng modimo ya ha ele wa o tshwere fuene ya bo profeta tsela pele o profeta
o ne wena wa ya go kgothatsa tswela pele tia o kgothatse o ne wena wa ya go thusa ka pelo e tshweu o ne we moya o ruta tia thoguteng ho o yetsa morena Jesu a o etsa ntle a hola go hlolela baratiwa ba ka modimo o na le rona ebile o le hlakore la rona o tla re apesa ka mahau o tla re apesa ka matla dumela modimo o mo tshepe sebeletsa modimo dinthong tsohle mme se ke ba wa nyedisa tshebeletso ya tshebeletso ya gona e molemo ma sebeletsang teng o ne uwe gona teng ha re tswele pele go kgothatsana ka lebitso la morena Jesu Kriste ya lokileng moratiwa wa ka ha re tswele pele he re amoele mahau letsatsing la kajeno pele re kwala tshebeletso ya kajeno ha re amoele mahau moratiwa wa morena Jesu Kriste ya lokileng modimo ntate modimo mora modimo moya o halalelang a re hlohonolofatse mme a re boloke a re gantsetse sefahleho sa hae mme a re hauhele a re teletse sefahleho sa hae ho rona mme a re fe kgotso mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate kopano matshidiso le moya o halalelang di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moratiwa wa ka morena Jesu a o etse hantle a o boloke a o sireletse wena le bantlo ya hao dia tumelo sebeletsa tswella pele o sebeletsa modimo a o apese mohau wa hae le kganya ya hae o fiana kwetlang modimo a o boloke a o sireletse le bantlo ya hao